Hnub no ces peb sib zog ntsos kheev liaj na, tag nrho na. Tsis zoo ua xwb os, yog yub kab zoo cog zoo ua ces ua tsis muaj tsawg hnub tas thiab. Ua tau tsawg hnub ne? Ob hnub. Ua ntswg los ua tsis ntev thiab, pheej tsis rau siab ua. Ua noj ib xyoos ua hnub puav no ces kuj zoo ua thiab mas. Cog tag lub no, nag hmo ces cov zog coob coob thiab ces 20 leej zog xwb, cog tsis khoom mab yees li. Ub, pem los tag nrho los na. Pem npab tub ces peb cog thib ib kiag yom. Xub cog tshaj plaws thiab cog tag nrho puag pem luag pem cov kwv thiab kuv txiv lawv ces cog du lug los lawm. Tsis tshuav ib yig li ntag. Peb tshuav Hmoob xwb. Txhua xyoo ces peb xub cog ntej tshaj plaws, tsis tau muaj ib yig cog loj li. Yog xub los mus rau qaib los? Cov nag hmo koj tsis de. Tsheb, nej ua nej niam peb leeg tuav, los ua luag tib leeg ua tsuag, nej niam peb leeg. Tau loj tau yom. Tau dub mas loj kuv ncw puab qaib xwb, kuv tshaib plab li os. Tub nrab pem no thiab, ntsus los ne. Nce tsheb tas mam los. Pom yawg li, yawg pw pem roob os. Tus hlob pais theej kuv thiab os. Nyab thiab tus tub nrab thiab, tus niam tsis hais tej tej, peb plaub leeg. Cas koj lub pom tsaus luaj na yog? Hnub koj lub pom tsaus luaj na. Pom li, pom li kuv lub. Pom neeg tsis khav. Pais tsev, muaj ib lub thauj ib lub, ob lub tsheb ces muaj ib lub, lub tshiab thauj lub qub. Cog liaj tag ces los pais tsev. Cog liaj tag nrho lawm, tshuav lawv yim tsis tau cog no ces yog cov phauj kwv tij lawv li, yim tsis tau cog no. Peb li ces tag nrho li, tag nrho peb tsib kwv tij na ces tag nrho, tag nrho rau hnub no. Peb tsib tswv tsib kwv tij na ces tag nrho kuv tsev dub liaj no. Los pais tsev, tag nrho. Niag kwv nkawd caij tsheb, tsheb mom npua tsheb laij liaj ntawd. Ces niag kwv nkawd niag ntxhais niag vauv pais tsev thiab lauj. Pais tsev cov phooj ywg, ua liaj tag kiag xyoo no, tag cim no li. Tshaib plab pos muag na. Tshaib plab muag ces lab khob na muag. Tsheb pais tsev. Nra los pais tsev. Los mus tsev, los txog no ces los de qhov me nyuam zaub coj mus noj tso, tsis muaj tsi noj kiag li, tsis muaj zog ua liaj ua teb li os. Kua txob los tsis zoo kiag lawm. Kua txob los zoo no xwb os, cog tau ib ob lub, ob lub hlis zoo no xwb os. Wb cov ib nyuag zoo zog. Wb cov ces twb tawg paj. Tawg paj twb txi lub, thov lub ntuj lub teb pab kom txhob tuag txhob lwj no na. Tawg paj no na. Tawg paj tab sis cov nplooj twb pib kuj hnyiab no ne. Tej tsob no zoo no ne. Zoo no ces tsis tau noj li na. Tej tsob no ces tuag kuj hnyiab no. Tsis tsim nyog tu nej os. Zoo kawg thiab tab sis tuag tuag. Nyuj txhob los noj ces pob kws luaj no tas. Nyuj dhia los muab noj tas pob kws li thiab. Mab ntev sai lawm. Niag muam qhov hauv tseb zaub hauv no mas loj tas zog li. Pab niag caij tav taw los mus tsev, ua liaj tag. Coj tsheb thaim los mus tsev. Yuav tsaus ntuj thiab kuv lub koob los roj tag thiab. Ob hnub no mas qhov twg qhov fab nyo xwb. Pem tej hav zoov no tsis muaj nyuj nkag ces, tsis muaj nyuj nkag noj zaub ces fab fab tas zog. Qhov twg qhov fab nyo. Phab do do no ces tus niam tsev muab cog pob kws nas li pob kws tas zog, cog tsis tau pob kws thiab. Tsob no luaj yog tias nas txhob hlib ces luaj no tas thiab. Tiam sis nas hlib hlib tas zog ces rov qab cog dua tshiab ces luaj no thiab. Nas tuag aws no mas hlib tiag li, me me quav no mas hlib heev heev, hlib tag li. Cog tas hlib tag, nas txhob hlib ces luaj no tas thiab. Noj zaub los? Peb ces noj zaub ces tsis muaj lub zog li os. Zog tag nrho li os. Dej los coj mus txhem. Tuag kawg thiab. Txob no ces tsis tsim nyog ua li. Pais lauj cov phooj ywg lauj. Ua liaj ua teb ces twb tsis khoom los ntsib sawv daws thiab. Tseem hnub no mam los yees los, mam los ntsib sawv daws los sawv daws ho pab pab caum kuv na. Pab caum kuam thiab seb puas tau roj tau ntsev os. Tsib rau lub hlis tau peb nyuag dua xwb ces yeej tsis tau roj tau ntsev noj li na. Tsib rau lub hlis lam yam xuab koj laib nyuag pua, tsib rau lub hlis laib ob peb nyuag dua ces tsis tau roj tau ntsev li. Lam yam hnub laus thiaj tau saib xwb. Ua tsaug rau sawv daws lub sij hawm muaj nuj nqis los caum kuv tus niam tsev wb na. Tsaus ntuj thiab kuv lub koob los roj tag thiab ces peb mam sib ntsib dua.